Mwaswera bwanji amalawi nonse chigawo chakumasulo. This is Comrade Mtanywa on Limpopo FM. Akuti tamvatu akuti inuyo ndino akondwani. Andu azingwa akupasidwa ma information onama ndenkati mwakuti akazaonda hule abdire lalata ngati akazanu anapezeka pa social media akuvula zovala ndekuti mkazi wina aliyese azakhalaso yocho. Limpopo FM ndi Comrade Mtanywa amalawi ambiri akhala kuimba matelefoni. Comrade Mtanywa kodi za demonstration zakhala bwanji amalawi. Sindofuna kutengerani mtunda otali chigawo chakumadzulo ndingoyankhula mwa apo ndi apo zambiri ndibwere nazo chigawo chakumamawa. Choyamba amalawi ndofuna ndikuwuzeni zonoti ma demonstration ayimikidwa osati alepereka. Pamene papa mundimvesi ma demonstration ayimikidwa osati alepereka. Chifukwa kulepereka ndikwina kuyimisidwa ndikwina. Nde ma demonstration ayimikidwa pasifukwa tinaona kalata pa social media imene DC apalani analemba kunena kuti ma demonstration sayeneka kuchitika chifukwa chonoti apolisi kulilongwe akhala ali ndi ntchito zina. Apolisi akhala ali ndi ntchito zina. Koma Malawi mukuziwa chani? Mulungu ndi wadongosolo. Akafuna kumchitisa munthu manyazi amatha kumchitisa munthu manyazi. DC ayankhula kunena kuti ma demonstrations sakuyeneka kuchitika chifukwa chonoti apolisi akhala kugwira ntchito zina ndesi kukhala apolisi onoti akapereke chitetezo. Choyamba ndizomvesa chisoni ku community kunawuli apolisi amene amaponya matiye gas. Funso ndonoti amazatani kumene kuja chifukwa iwowo analali ndi ntchito zina. Choyamba ndi chimenecho. Kwa nthawi yoyamba m'Malawi taona boma likulola anthu kumayenda ndi zikwanje ndipo apolisi osamanga wina aliyense. Kwa nthawi yoyamba tinali ndi Bakiri Muluzi zimene zinachitikepo. Tinali ndi Peter Mutharika zimene zinachitikepo. Tinali ndi Malemu Bingwa Mutharika zimene zinachitikepo. Tinali ndi amayi Banda, Joyce Banda zimene zinachitikepo. Zikuchita kuonesa kunena kuti utsogoleri umene tili nawo pano ndi wopepera. Utsogoleri umene tili nawo pano ndi wa sataniki. Chifukwa munthu akakhala wa sataniki samamva zonena za anthu. Amalawi mundikhulupirira. Chifukwa maiko ena akamaona zimene zija security ya dziko lathu ili bwa anthu kuyenda ndi zikwanje olo aame kukapezeka pamalopo kuti akapereke chitetezo. Chifukwa tikhoza kumaona ngati akapambana ifeyo aboma lino tikuyendesa bwino
pamene aona zikwanji akufunsa ati kunena kuti kodi ku Malawi are you having a police zimene tu anthu akufunsa m'mayiko. Ndayimbiridwa ndi wamkulu wa polisi wa ku Eastern Cape, ndayimbiridwa ndi wa polisi wa ku Eastern Cape akundifunsa kunena kuti zinatu limene ndimadziwika nalo ku South Africa ndila Thabo. Ku South Africa amanditchula kuti Thabo. Akundifunsa kuti Thabo is how police they work in your country. Mwasonyeza uchitsiru a police nonse. A polisi ya ku Malawi mwaonesa uchitsiru wanu chifukwa anthu sanga maende ndi zikwanje osapezeka galimoto ya polisi. Mukuti kuli police mobile force imene ili ku force kungokhala kumadikirira kunena kuti tikumfuna Ntanyiwa, kumadikirira kunena kuti tikumfuna Norman Chisale, kumadikirira kunena kuti tikumfuna Jihana, kumadikirira anthu kubwera ndi zikwanje. Enda Malawi ndizomvesa chisoni. Tomorrow ndikubwera ndi ma details kwagwidwa wa polisi lero wa NIS, National Intelligence Service, wagwidwa. I got all information in my phone. Wagwidwa wa polisi amene wakhala akumakalowa ku nyumba kwa Peter Mutharika ndipo wavomereza kunena kuti ndinatumidwa ndachimwendo kuti ndikamuphe Peter Mutharika. Ndinatumidwa ndi aximu wanga kuti ndikamuphe Peter Mutharika. I got all the messages. Mawa ndikuwerengerani ma message amene tampeza ndi munthu uyu. Ndatitu ndili ku Lilongwe, ndigonaso mu Lilongwe muno. Pano paso ndili mu Kawale. Panopa ndikuyankhula pano ndili mu Kawale, ndili malo ene ake phe basi kumwa zozizindisa kukhosi. Wa polisi a Malawi wagwidwa. Zomvesa chisoni wapezeka ndi ma message onena kuti mawa Malawi ndikamakuuzani mukhumudwa. Anatumidwa kuti akaphe Norman Chisale. Can you breathe? A polisi atangomva kuti munthu amene wagwidwa kunabwera magalimoto pafupifupi 12. Tamva zone kuti kuno kuli wa polisi amene wagwidwa. Omweyo to amanena zone kuti sangapezeke akupita kukagwira ntchito zina. Lero kungomva kuti wa polisi wagwidwa akubwera. Ndiye Mwanyatu wagwidwa waulula. Mungakhulupirira kunena kuti wa polisi waulula kunena kuti Lazarus Chakwera ananduza zonena kuti ndimuphe Peter Mutharika. Ndikuti mawa ndikuponya china chilichonse ali nangaya kuchikangaija. Agape Kombe chifukwa chani munasankha kupanga zawo chifamba. Ndapanga kafukufuku za Agape Kombe ya Malawi. Ndipo satana ndoipa kwambiri. Agape Kombe, you need to repent. Ndapanga kafukufuku ya history ya Agape Kombe. Agape Kombe, he is a good person. He was a good person. Not he is a good person, but he was a good person. Anali muntu wabwino Agape Kombe. Sindikudziwa kunena kuti chimzimu choipa chimene chinamulowera chinachoka kuti. Napita ku Kasungu ndakapeza information ya Agape
Kombe aliyense amanena zonoti Agape Kombe munthu wabwino, Agape Kombe munthu wabwino, Agape Kombe munthu wabwino. Palibe munthu amene wanena dzina loyipa la Agape Kombe Amalawi. Komano ndizomvetsa chisoni kunena kuti lero lino tikamanena za Agape Kombe ndiye kuti tikutchula za zinthu zoyipa. Wagwiririra mwana, wapita kukaotcha ofesi ya UTM, wapita kukapanga zakuti anthu akukazungu akuti ifeyo tikumudziwa Agape Kombe ndi dzina labwino, ndipo sitikudziwa kunena kuti makhalidwe oyipa watenga kuti kodi wakatenga kwa msati amagulisa zipandeyi. Agape Kombe ndafufuzatu mbiri yanu, aliyense amene ndakumana naye aliyense akungonena kuti Agape Kombe Agape Kombe munthu osazidwa ndi Mulungu. Aliyense akungolongosola kunena kuti Agape Kombe munthu osazidwa ndi uzimu. Agape Kombe chimene chinakupangisani kuti musinthe ndi chati? Amalawi ndifuna ndikuwuzeni nkhani ya ma demonstrations amene ayimikidwa awa. Ma demonstration akuchitika ndipo ndikufuna ndikupempheni Amalawi nonse, ma demonstrations amene akubwera chifukwa anthu akuona ngati alipereka ma demonstrations sanalipereke. Tithokoze kunena kuti mashini obera zisangwaja athawisidwa, apita ku area 30 komanso ena zatengedwa zapita ku State House. Mawa ndibwera ndikuwuzeni anthu amene anamtuma wa polisi kuti aphe Achisale, kuti aphe Peter Mutharika, ndibwera mawa ndikuwuzani Agape Kombe mu umoyo wawo wa Chikristu ndi kumene aloweraku. Mawa ndikubwera ndikuwuzeni, ndipo ndikufuna Amalawi ndikusimikizireni kunena kuti ma demonstrations akuchitika, sakulephereka. Ma demonstrations alero anatumizidwa ana kuti apitani mukapange ma demonstrations iwa, koma ifeyo titayankhula ndi akuluakulu ndipo tashauta, ndipo mpaka wamkulu wina wachita kunena kuti Comrade Ntanyo, we understand, komano tikhululukireni. Nde ma demonstration amene akubwerawo Lilongwe mukonzeke. Ndikuti ma demonstration milandu ya Malawi ili ku lachisanu, milandu ili ku koti. Akota kufuna aziwe amene analoleza apalani kuti aimise ma demonstrations. Koti lilo wa lachisanu, nde kuchoka lachisanu timva chigamulo chimene chiperekedwe. Ma demonstrations aliko wiki ya mawa lachinayi kapena lachisanu. Ma demonstration akuchitika mu Lilongwe, whether someone like or not, ma demonstration akuchitika. Ndipo azikulu amene akuendesa za ma demonstration iwa andipempha kunena kuti Comrade Ntanyo, just hold on, zimene umafuna upange, chifukwa tu zimene ndimafuna kupanga inezi ndizonena kuti ndimafuna tidziwe anapha Chilima ndi ndani. Ndenda imikidwa kuti ndiime kaye imene itisungire nthawi ya kampeni. Akuti tisungire nthawi ya kampeni ikayambika ndene tisabwera ndi audio Amalawi asaziwe kuti kodi amene anapanga chipongwe ndege chakuti igwe ndi chani. Ali Comrade zimene zizikhala badi musadandaule ma audio ziwo ndatumizaso ndapasa anthu ena in case ine nditaphedwa ma audio ziwo azakhala kuti atukaso. This is Comrade Ntanyo or
kuti Fulumira anajakaka amala umusadandaule audio iripoti audio imupasidwa IMCP akuona ngati ndochenjera koma tutitsana nawo anamizidwa akuti akhumuleni mtanyiwa zina lawo ndi Kondwani kamari ndemumaliza kwagwira anthu dziko la Malawi ndipo mwanamizidwa akondwani na nkhumwa ndamene amanamizidwa amene indwa kuti amene indwa kuti Amalawi ine ndine nzika ya kuchira Zulu kwathu kuchira Zulu ine ndikuchokera pakhomo pamene panachokera John Chirembwe mpakatwa Benilongo kumuimbira munthu wina wake kunena kuti tumaona ngati dzina lake ndilimeneli mwaponya Benilongo mwaponya demonstrations amene akubwerawa chifukwa cha zimene zachitika lero tapempha zipani zonse zotsutsa kunena kuti ngati mukufuna kunena kuti mulamulire dziko lino tikufuna mapresident anu abwere pa ground ndetakaganizani atupere muluzi kubwera pa ground tangoganizani adati kubwera pa ground chokhumudwitsa chimene ndikufuna ndichiyankhule madzulo ano kaya amene mmakonda chipani cha DPP mudane nane ine danani nane palibe vuto koma ndiyankhule zona zake zenizeni chokhumudwitsa chimene chachitika mu tsiku la lero ndi ma demonstrations aja akanakhala kuti amachitika ma demonstration aja sakanakhalabe bwino koma chifukwa chonoti mulungu wathu ali ndi kuthekera ndikufuna ndiyankhule a DPP mawa muimbirane matelefoni a DPP mawa mukhale pasi a DPP muyankhulani ineyo ndine okhumudwa ngati comrade Ntanyiwa osati enawo sindikuziwa koma ineyo ndine okhumudwa choyamba mwakatenga anyamata agangata kutenga ukupita kwa ino agangata mwakatenga anyamata akulilongwe anyamata amene anapita anyamata amene anapita kuchikangawa kukapha anthu 9 aja inuyo ndikukatenga anyamata amene aja kuti akatetezere ma demonstration anu munaganiza bwanji agangata a DPP ndikufuna mwaitanise agangata mukhale nawo pansi ndipo ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti agangata ngati mmaona Amalawi kulilongwe akukusatirani chifukwa cha zina la DPP. If you are planning to leave DPP kupita ku MCP anthu amene aja
sazakusatirani ndikuti ndikufuna ndiyankhule inu aku DPP a General Secretary apitwa Mutharika ma demonstrations awa asanachitike. You need to call Gangata mukhale naye pansi. Zimene apanga agangata ndizola kuika. Sangapite kukatenga achina Eric Pakamisa, sangapite kukatenga achina Talakadula, sangapite kukatenga achina Munlo kunena kuti akakhale oteteza mabodyguard, oteteza ma demonstration amene akuchitika. Ndani Malawi amene sakudziwa zonoti anthu awa achina Munlo, achina David Malamula ndi anthu osokoneza. Lero agangata mungamaka atenge anthu amenewo nkunena kuti tiyeni mukatithandizire kutitetezera. There is something fishy. Agangata, we are suspecting something. We know you grow up in the ghetto, akozokhala anyamata amene mwakula nawo limodzi. Komano apapa ndiye agangata ndi Saname mwandikhumudwisa. Ndikuyankhula ngati comrade Ntanyiwa, ndili wokhumudwa kwambiri. Ndili wokhumudwa chifukwa ma information amene ndapeza kuchokaso kwa NIS anga akundiuza zonena kuti you made a big mistake, because anthu omwewo amene agangata munachita hayala ndi omwewo amatenga ma information kumaka apasa a Richard Chimwendo Banda. Mundikhululukira. This is ndikuchoka nasiya utenga a DPP ma demonstration amene akumana kusogoloko tikufuna tione zona zilizen. Sit down with Gangata, watipangisa manyazi Gangata. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Agangata munaganiza bwanji kukatenga achina Eric Pakamisa kuti akakhale okutetezani pamene papa tili mukafukufuku tikufuna tikuziwa. Ndamva kamphekesera kena kake. Amalawi aku Central Region adayika chikhulupiriro mwa inu mukufuna mwakhumudwise. Kapena zimene ndamvazo ndizona agangata, zimene ndamvazo ndizona. Ndikuti anthu akumazaza pa msonkhano aja akuzaza ati chifukwa cha zina la DPP osati chifukwa cha Gangata. Ndiye mwina musatha kuzinamiza kunena kuti no anthu awa akubwera chifukwa cha ineyo, ndiye nditachoka kuchipanu kuti kupita kwa MCP anthu azabwera. Ndikupereka utenga ku DPP kuchipani chose cha DPP Central Executive Committee aitane na Gangata Mafusi anaganiza bwanji kukatenga achina Eric Pakamisa kuti akakhale achitetezo ayiwo. Ndifuna ndidziwe pamene popo Amalawi ma demonstration iwo asokonekera chifukwa cha ndondomeko yoyipa imene anayikhazikitsa agangata. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Ali comrade ino ndino activist weniweni osayang'ana mbali. Nakasanthu amata amene ndiwa
DPP ineswa DPP ineswa DPP IUDF anditukwana ineswa DPP ineswa chipani ine nimangofuna ningonera zona zeni mwatipangisa manyazi akangata chikaosha kumazulu Limpopo FM tikuti mawa tikupasirani zonse tikuti wa polisi wagwidwa wa NIS wagwidwa tikupasiraniso ni dzina lake kuti wa polisi amene ndi ndani ndipo ma message amene wakhala akulumikizana ndi anthu tili nawo pa Limpopo FM ndipo anthu amene anamutuma waululaso a president a dziko lino ali mkatimo auti anamtuma kuti akampepitwa mtalika komanso amupe chisali